sebenarnya kita telah menjadi di antara orang-orang yang muflihun. Kenapa? Sebab kita telah berjaya mendirikan solat fardhu maghrib secara berjemaah, dan mudah-mudahan kita ni bahasa Melayu boleh faham boleh faham, boleh dipahami kan tuan? Boleh faham mudah-mudahan katanya ini termasuk di antara golongan orang yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu orang-orang yang muflihun. Dan kehadiran tuan-tuan ke surau ini bukanlah sia-sia. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis baginda, man kharaja talabul ilmi fa huwa jihad fi sabilillah hatta yarji. Ini Nabi kata, aku cuma menyampaikan, man kharaja talabul ilm, siapa yang datang keluar dari rumahnya untuk menuntut ilmu, dia kiralah jauhkah, dekat-kah, tapi niat ikhlas untuk mencari ilmu, menuntut ilmu kerana Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala ganjarkan pahalanya sebesar pahala jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, sehingga ketani balik semula ke rumah. Selagi ketani berada di majlis ilmu ini, tuan-tuan, pahala kita sentiasa mengalir diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang penting ikhlaslah. Jadi datang ke surau ini, surau ICQS ini, ikhlas. Sebab tuan-tuan, ada juga orang datang ke surau, ke masjid, ada majlis ilmu, ada dua tujuan. Satu tujuannya memang dengan ceramah, yang keduanya ramaikan makan. Sebab dalam majlis ilmu ini makan nyaman-nyaman lah. Tapi mudah-mudahan tuan-tuan yang hadir lagi bukan tujuan yang kedua dulu. Memang kita akan makan, insyaAllah. Tapi niat kita datang kerana Allah Subhanahu wa taala. Apa tadi Nabi kata, siapa yang keluar dari rumah menuntut ilmu dan ikhlas, pahalanya sama seperti orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Baik tuan-tuan, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasihlah sebab mengundang, menjemput saya untuk menyampaikan ceramah. Saya banyak bermesej, berkomunikasi dengan Tuan Omar lah. Saya biasa dengan Tuan Omar ya. Saya pun fikir, oh ya enggak apa-apa, boleh. InsyaAllah. Jadi pilih tajuk sendiri. Lagipun saya pilih tajuk ini, tuan-tuan, memang sesuai sangat. Tajuk ini paling sesuai dalam kehidupan kita ini. Dari kita ini bangun tidur sehinggalah kita tidur semula. Tapi janganlah ceramah malam ini, insyaAllah. Kalau tidak bisa, minta maaf. Baik. Tuan-tuan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, siapa yang ingin menjadi pelakon? Siapa yang mau jadi pelakon? Rasanya kalau kalian tanya, hampir semua kan mau jadi pelakon kan? Tetapi sebenarnya pada hakikatnya, katanya semua ahli, tuan-tuan, memang sudah benar menjadi pelakon. Pelakon di satu pentas yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala, yaitu disebut pentas dunia. Pentas lakonan kita ini semua umat manusia ini ialah dunia ini adalah pentas lakonan. Dan setiap kita ini, setiap yang kita kerjakan, itulah wadah yang kita lakukan. Contoh, kalau kita ini seorang guru, maka lakukanlah wadah kita itu sebagai seorang guru yang soleh dan soleh, yang sejati, yang mengikut lunas-lunas syarat. Kalau kita seorang rela, jadilah seorang, lakukanlah wadah kita sebagai seorang rela yang betul-betul ikhlas
bertugas kerana Allah Subhanahu wa taala. Sebagai polis, sebagai pegawai immigration, sebagai petani, sebagai nelayan, apapun tugas kita di dunia ini, apapun juga kerja kita di dunia ini adalah watak kita dalam lakonan kita di pentas dunia. Ingat tuan-tuan, setiap lakonan kita ni dari tadi lahir hinggalah kita ni mati akan dinilai oleh 2 orang juri saja. Ada banyak juri. Kalau lakonan biasa-biasa ni ada banyak jurinya, banyak anugerahnya, pelakon lelaki terbaik, pelakon wanita terbaik, pelakon komedi, macam-macam. Tetapi lakonan kita ni akan dinilai oleh dua juri saja, iaitu malaikat Ar-Raqib dan Atid. Juri yang ini pernah lalai itu walaupun sesaat tuan. Malaikat Ar-Raqib tugasnya menilai apa? Menilai lakonan terbaik kita ni lah. Malaikat Atid kalau lakonan tadi terbaik dicatat dinilai. Dan kedua juga hakimnya ialah Allah Subhanahu wa taala, dia akan memutuskan kualiti lakonan kita ni ada. Dan majlisnya, apa nama majlisnya tuan? Majlis itu dinamakan Yaumul Mahsyar. Nama majlis kita ni itu ialah Yaumul Mahsyar. Apa tu? Perhitungan di dalam mahsyar. Pasti kita akan ke sana juga. Pasti. Dan anugerah yang akan diberikan juga banyak macam pelakon-pelakon di dunia ini. 2 saja anugerah yang Allah sediakan untuk kita ni. Pertama, penghuni syurga terbaik. Dan ada lagi pelakon lelaki terbaik ada. Penghuni syurga terbaik. Dan yang kedua, anugerah yang kedua, penghuni neraka tercela. 2 ni saja kena bagi kepada Allah. Jadi sesuai dengan tajuk ceramah yang akan saya sampaikan pada malam hari ini. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam hidup ini tuan-tuan, kita ni ada 3 dimensi waktu. 3 dimensi waktu. Yang pertama, masa lalu. Masa lalu ni kita dapat kata ni kembalikan masa lalu. Sudah berlalu. Tidak boleh. Kita ambil pengajaran pengalaman saja. Sebab masa lalu ni tuan-tuan, seumpama kita ni berada di satu sebuah sungai yang airnya mengalir deras. Masa lalu ni, apabila kita ni menampakkan kaki kita ni batas tadi ke sungai yang deras satu sekali, untuk kali kedua tempat yang sama tidak akan sampai. Itulah masa lalu. Ia berlalu cepat. Jadi zaman kanak-kanak kita ni sudah berlalu. Bagi kanak-kanak sudah masih ada lah. Yang kedua, waktu yang kedua ialah masa sekarang ini. Jadi masa sekarang ini yang kita gunakan sebaik-baiknya. Kita buat watak kita, lakonan kita dengan sebaik-baiknya supaya dinilai oleh kedua-dua juri. Masa sekarang ini masa hakikatnya yang sebenarnya, yang lalu sudah berlalu. Dan yang ketiga, masa akan datang. Kita tidak tahu. Besok tadi tidak tahu apa yang akan berlaku. Tadi tidak tahu apa yang akan berlaku besok. Siapa tahu apa yang akan berlaku besok? Boleh? Tidak, belum tahu. Betul-betul besok aku mati, mana tahu? Tidak tahu. Jadi gunakan masa apa? Masa sekarang ini tuan-tuan. Masa yang terbaik inilah, masa inilah gunakan dengan sebaik-baiknya untuk kita beramal dan takarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan, masa ini sekarang ini dunia adalah nyata, akhirat cuma cerita tuan-tuan. Dunia ini masa ini nyata. Asyik. Nyata kan? Memang ada cerita. Tapi akhirat cuma tinggal cerita. Macam mana? Ustaz berceramah, Ustaz cerita saja katanya. Cerita. Tapi apabila kita sudah berada di alam barzakh, di alam
dunia itu hanya cerita dan akhirat itu nyata. Boleh paham tak? Ada yang tidak paham tak? Apa yang saya sampaikan? Anda paham? Beritahu rugi juga kalau tidak paham tak? Baru selingan, baru lagi masuk isi tuan-tuan. Baru selingan, kenalan baru. Jadi malam ini tuan-tuan, saya akan sampaikan sebuah hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi, tuan-tuan. Hadis sahih Imam At-Tirmizi yang berbunyi, la tazulu qadama 'abdin hatta yus'al an arba'. Nabi kata, apa maksudnya itu? La tazulu, tidak akan berganjak, tidak akan bergerak. Apa yang bergerak? Apa yang berganjak? Qadama 'abdin, kedua-dua kaki hamba, kedua-dua kaki kita ini tuan-tuan tidak akan bergerak sedikit pun tidak bergerak. Rapat, sampai rapat tuan-tuan. Bagi seseorang hamba bila di padang mahsyar nanti tuan-tuan, di padang mahsyar pada hari kiamat waktu kita ini dibangkitkan, kaki kita ini di hadapan Allah tidak akan bergerak. Rapat. Dia dapat bergerak berdiri. Hatta yus'al, sehinggalah kita ini ditanya 4 soalan an Allah. Contoh, menjoki compat, baru Allah panggil, baru tak boleh bergerak tuan-tuan, barulah tadi boleh bergerak bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu boleh diuraikan dulu ada beberapa hadis. Apa soalan yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita ini, kepada seorang hamba? Pertama, soalan yang pertama tuan-tuan, an umrihi fima aqnah, tentang umur kita ini tuan-tuan, fima aqnah, kemana kami habiskan umur? Umur kita ini ada yang umur sampai 90 tahun tuan. Yang kedua, an syababihi fima aqnah. Allah akan tanya soalan yang kedua tentang masa muda. Kenapa Nabi sebut masa muda? Sebab masa muda lah kita ini paling banyak aktif, paling banyak melakukan aktiviti. Aktif masa tua. Fima adalah kemana tadi gunakan masa muda? Tidak pun biasa. Tidak. Sekarang umur saya berapa? 48 tahun. Tua sudah 48 tahun. Baik. Soalan yang ketiga, an ilmihi wa an ilmihi fima fa'al. Tentang ilmu kita ini. Apakah kita sudah hafalkan ilmu kita itu? Ilmu hitam lah, ilmu putih, jangan ilmu hitam, Allah, ilmu syirik, sihir dan sebagainya, ilmu. Kenapa? Kalau ada ilmu hitam akan ditanya, kenapa belajar ilmu hitam? Yang keempat ada lagi dahsyat, tuan-tuan. Yang keempat ada lagi dahsyat. Yang lain yang tiga satu saja soalan, satu perkara satu soalan. Tapi yang keempat ada satu perkara, 2 soalan. Wa an malihi min aina iktasaba fima anfaqa. Apa soalannya? Malihi, harta. Tentang harta kalian tuan-tuan. Dari mana kalian dapat harta? Soalan pertama, dari mana kau dapat hartanya? Soalannya. Yang kedua, kemana kau belanjakan harta? Kemana kita belanjakan harta? Ingat, Nabi dalam peristiwa Isra Mi'raj melihat orang yang ramai di neraka ialah orang kaya. Dalam peristiwa Isra Mi'raj, Nabi melihat di neraka yang paling ramai wanita dan orang kaya. Lalu tadi Nabi yang melihatnya digambarkan
Yang paling ramai di neraka wanita dan orang kaya. Mudah-mudahan ada bukan salah mencari kekayaan. Nah, takut bilang kaya. Bukan. Boleh kaya, tapi orang kaya yang sentiasa bersedekah, menginfakkan hartanya. Kalau kaya bakhil, haji bakhil, kedekut, itu cuma bukan tuan. Di sini dah adalah macam. Ingat, soalan yang keempat apa tadi? Tentang harta, 2 soalan. Yang lain 1 soalan. Tapi tentang harta, bila Allah tanya harta, Allah akan tanya 2 soalan. Dari mana tadi dapat harta dan ke mana kita dibelanjakan harta? Boleh faham kan? Hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi. Dalam hadis tadi Nabi kata la tazulu qadama 'abdin hatta yus'al an arba'. Tidak akan berganjak kaki seorang hamba di pada mahsyar nanti tuan-tuan. Tidak akan bergerak. Bayangkan hari di pada mahsyar dari umat Nabi Adam alaihissalam sehinggalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semuanya berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala dengan kaki rapat, tidak bergerak sedikit pun. Boleh faham maksud saya? Tidak bergerak. Kalau tadi menerima brain, orang kawan pun lama sejam 2 jam kan. Itu menerima brain, berbaris, ada pun menerima VPN dan sebagainya di bank. Ada pun berumur baru setengah jam. Hari ini di padang mahsyar tadi saya jelaskan. Berapa lama tadi di padang mahsyar? Tidak bergerak sedikit pun kaki dari umat Nabi Adam hingga Nabi Muhammad, kecuali 7 golongan yang dijamin dinaung oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu selamat. Atau hebat 7 golongan, ada hadis Nabi 7 golongan yang dinaungi oleh Allah di hari kiamat nanti. Kecuali itulah. Mudah-mudahan kami termasuk dalam 7 golongan itulah. Tetapi hari ini malam hari depan saya nak sampaikan hadis tadi dulu biar paham. Ingatlah, tidak akan bergerak. Tidak akan bergerak kaki kita. Sehinggalah ditanya oleh Allah 4 soalan tadi lah. Kayak contoh, merjoki cambat datang ke nenek, dipanggil, sudah berhadapan dengan Allah. 3 perkara lagi akan ditanya oleh Allah. Itu tadi lain, 4 soalan itu lain. Tapi bila berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala di padang mahsyar, 3 perkara lagi tuan yang akan ditanya oleh Allah. Bukan ditanya, ada yang ditanya, ada yang ditayangkan. Yang pertama, Allah akan tayangkan lakonan kita itu semasa tadi lahir sehingga akan mati, akan ditayangkan oleh Allah Subhanahu wa taala di skrin yang besar di padang mahsyar yang dilihat, ditonton oleh semua umat manusia dari Nabi Adam hingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi di padang mahsyar kan ada baik itu, telanjang teman-teman. Dan masa itu tidak ada lagi perasaan malu, dah ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak lagi ada perasaan malu. Jadi semua umat melihat, dari umat Nabi Adam hingga Nabi Muhammad melihat. Adik merproses merjoki dari Nabi dari lahir, lakonannya macam mana jadi sampai mati. Sudah melihat sudah tahu. Contohlah di bahasa kita adalah engkau sudah melihat merjoki, inilah engkau punya lakonan kehidupan sepanjang kamu dari hidup sampai mati. Lepas itu baru ditanya tuan-tuan, baru ditanya apa soalan tadi. Menanya. Apabila kita berada di mahkamah keadilan Allah Subhanahu wa taala, Masya Allah, detail, sangat detail. Bukannya mahkamah dunia ini. Kalau di mahkamah dunia, perogol pun boleh lepas, perasuah boleh lepas, pembunuh boleh lepas. Tetapi di mahkamah Allah, bagaimana akan lepas? Sebab saya bagi tahu tadi, masanya katanya di padang mahsyar yang Allah berdiri
Berdiri tuan-tuan. Kita ada duduk, jangan takkannya minta kursi minta kursi. Kalau di bed kalau bagi kursi lah. Kalau orang-orang yang tua, orang-orang yang gaul kakinya, kalau bagi kursi, mana ada kursi duduk. Ini sorry lah, kan duduk dan kalau balik santai-santai macam di pantai. Oh sorry, semua berdiri tuan-tuan. Allah. Ingat bagaimana Allah Subhanahu wa taala menggambarkan suasana masa di padang mahsyar itu dalam surah Al-Ma'arij ayat 4. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tu'ridul malaikatu war-ruh ilaihim fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanah. 50,000 sanah. Berapa lama? Perjalanan para malaikat, tu'ridul malaikat wa ruh, para malaikat dan Jibril ilaih bertemu Allah Subhanahu wa taala fi yaum, dalam satu hari, min kana miqdaru 50,000 sanah, seperti 50,000 tahun. 50,000 sanah seperti 50,000 tahun bagi orang yang berdosa disebabkan panjangnya hisabnya. Masya Allah. Ini sebenarnya tertawa dalam takut. Takut kan ayat-ayat takut betul-betul dahsyat. Bayangkan 50,000 tahun. Satu hari di padang mahsyar sama seperti 50,000 tahun kita di dunia. 50,000 tahun. Atau seorang yang berdosa disebabkan terlalu banyak dosa dihisab sampai 50,000 tahun. Seorang manusia katanya berapa? Dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Atau seorang manusia, ingat, satu manusia ditanya, dihisab oleh Allah, diperhitungkan di padang mahsyar 50,000 tahun. Dia takut kan? Kalau aku membaca ayat tadi, Allah. Jadi tuan-tuan, masa tadi di dunia ini sangat sedikit, sangat singkat. Sehingga kan di dalam Al-Quran ada katakan sehari di akhirat sama seperti 1000 tahun di dunia. Kalau diikutkan 1000 tahun di dunia ini, berapa jam saja umur kita ini? Berapa jam saja? Atau di padang mahsyar. Jadi sesuai dengan tajuk malam ini tuan-tuan, yaitu bila mulut terkunci, apa jawaban kita ni nak beri? Mulut tadi di padang mahsyar terkunci, bizit sudah. Segala anggota yang akan berkata dan menjadi saksi. Di padang mahsyar, di mahkamah keadilan Allah Subhanahu wa taala, mulut terkunci. Tangan yang akan berkata, kaki yang akan menjadi saksi. Ini sudah dinyatakan bukan saja-saja. Allah Subhanahu wa taala telah nyatakan dalam surah apa? Siapa tahu tuan-tuan? Malam-malam Jumat baca surah itu. Setiap malam Jumat dibaca surah Yasin ayat 62. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Al-yawma nakhtimu 'ala afwahihim. Pada hari itu kata Allah, kami kunci afwahihim, mulut mereka. Wa tukallimuna aydihim, dan tangan-tangan mereka akan berkata. Wa tashhadu arjuluhum, dan kaki-kaki mereka akan menjadi saksi. Bima kanu yaksibun. Jadi saksi apa? Atas perbuatan-perbuatan mereka yang nanti di padang mahsyar, mulut menipu, masa di dunia suka tipu, di akhirat nanti akan tipu apa? Sudah akan kunci oleh Allah Subhanahu wa taala. Tangan akan berkata-kata, anggota kita akan berkata. Jadi kita beralih kepada soalan yang pertama, yaitu man umrihi fima aqna. Tentang umur Allah
ni tuan-tuan. Katanya ada umur 10, 20, 30, 40 sehingga 90 tahun kan? Itu dia kira akhir balik lagi lah. Ada lagi akhir balik yang lain. Dari akhir dia dinilai sebelum dan akhir balik kan? Malaikat Raqib dan Atid dia akan menilai kejahatan kita ni. Yang ini kejahatan. Kalau kebaikan sudah dinilai, kejahatan kita tidak akan dinilai sebelum akhir balik. Belum. Kalau sudah akhir balik, sudah memais, berbeza mana yang baik dan yang buruk, malaikat Atid akan catat dan keburukan. Tapi kebaikan makin sudah ada. Kemana umur kita ini kita habiskan pelan? Kita kata kita ini orang Islam, kita kata kita ini orang Islam. Tapi berapa banyak setelah kita ini mengikut ajaran-ajaran Islam? Nabi kata apa? La yabqa fil Islam illa ismuh wa hiya kharabu minal huda. Nabi kata, tidak tinggal pada Islam itu hanya pada nama saja. Kita lihat hari ini, orang kata Islam, tinggal hanya Islamnya pada nama saja. Wahia kharabu minal huda, tidak menjauh daripada petunjuk. Tengok masjid, masjid surau, masjid bukan main besar, megah, surau, ekor bukan main, bukan surau sini lah. Tapi yang hadir apa? Imam, bilal saja. Bertiga orang palpun. Al-Quran kita tulisan yang dibaca hanya bilal. Waktu bulan puasa baru tak sibuk kamu baca Quran. Bahwa sudah Qurannya. 11 bulan kita baca Quran. Sudah datang bulan Ramadan, baru tak sibuk mana Quran kuat, rupanya bertapuk di atas almari bahabuk juga. Kita sama, tapi amalan sama seperti orang bukan Islam. Lagi-lagi ada nama anak kita ni pun macam orang putih juga. Ingat tak tuan-tuan, bukan jadi ketawa. Tadi masa ini ketawa boleh kan? Tapi nanti di pada baca nama Allah akan panggil mengikut nama. Kalau nama dia sesuai, berpelantikan tadi. Jadi kalau ada ibu-ibu yang mengandung masa ini, pikirlah bagi nama anak bisa-bisa ya. Kalau mau kan rasanya kan cepat berusir, bagi Muhammad Buraq. Sebab Buraq ada laju lah. Benar cerita Islam berkata, kalau bini-bini kan laju, Siti Nur Buraqah. Laju itu, laju bekerja, rajin segala-galanya rajin. Contoh saja. Tapi sudah bagi pemalas usulnya. Adalah contoh saja. Tapi ingat, saya berpesanlah, kalau ibu-ibu sudah melahirkan anak, bagilah nama yang bagus, yang terpuji, supaya nanti di padang mahsyar, di dunia ini memang hebat. Kita tahu kalau namanya, tapi sebenarnya maksudnya wah dahsyat. Contoh Aisyah dengan Asia berbeza. Aisyah itu istri Nabi. Asia, apa maksud Asia? Orang yang bermaksiat, Asia. Tidak bisa, tapi maksudnya Masya. Jadi sepanjang hidup kita ini tuan-tuan, umur kita ini, ada yang lama, kemana tadi habiskan umur? Berapa banyak kita ini sudah mendirikan sholat, Tuhan? Berapa banyak sudah kita ini mendirikan sholat, menjaga sholat 5 waktu? Berapa ramai? Tapi ramai orang sesat untuk pergi ke masjid dan surau. Ramai orang kata dia orang Islam sesat untuk menuju masjid dan surau. Dia tertulus masjid mana? Masjid mana surau? Sama kalian. Sampai orang-orang kampung, padahal rumahnya kan depan masjid, kiri masjid, kanan masjid, belakang masjid. Berapa lagi pintu masjid?
mungkin sama pada masjidnya boleh larang-larang. Tapi kalau kedawas ke pesta hiburan, pesta sukan yang hebat-hebat, ada artis, kita dulu siap sampai, walaupun jauh, walaupun batas gaul, jadi sehat, jadi lancar. Kita, kalau kita ada deh, ini ada artis sibukkan lagu, ayo sampai ke masjid, 2-3 langkah kita sampai ke masjid. Tapi bukan di sini lah. Di sini semua sampai waktu subuh pun sampai kepada insyaallah. Siapa imam sini? Ada imam sini tak? Ada Bilal. Ayo imam dari Bilal lah. Ayo dalam satu masalah. Dalam ini namanya mujahadah. Nama ini tuan-tuan, ya Allah. Saya bukan mengatakan orang di sini bukan. Tetapi bercerita mengenai senario umat Islam keseluruhan. Tapi aku benar hakikatnya benar. Masjid surah hampir umat, tetapi kita sampai. Tapi kalau ada pesta sukan tuan-tuan, ada YB datang, gaunnya hilang, lemah jantungnya berduduk-duduk, boleh bagus, macam-macam. Sebab apa tuan? Sebab nafsu kita ni suka yang bagus. Sebab sembahyang ni, pahitnya. Pahit sembahyang ni. Padahal 5 minit selesai. 5 minit selesai. Cubalah Allah berbagi kita di mana-mana 50 waktu dalam Isra Mi'raj. 50 waktu mana-mana. Kewajiban solat kita ni 50 waktu. Nabi terima. Dan ada masa tadikan menjaga diri rela berpayah. Main bola sepak payah. Baru kami menimam takrawih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baru tak kami komputer ni, pokoknya immigration. Baru tak kami macam mana Allahu Akbar. Pukul-pukul kantor tak betul. 50 waktu tu. 50. Ada 5 waktu kan? Lagi lah. Jadi jaga solat tu. Ini untuk saya ni. Saya ceramah ni bukan untuk tuan-tuan, untuk saya sendiri, untuk keluarga saya sendiri, untuk kita muhasabah dulu. Itu solat. Saya ambil sikit-sikit saja. Ini tentang umur tuan-tuan. Tu jaga solat tadi macam mana? Sepanjang umur. Ingat, nanti di padang mahsyar perkara pertama, inna awwal ma yuhasabu bihi minal 'abdi fi yaumil qiyamah as-shalah. Ingat, Nabi kata perkara pertama yang akan dihisab, yang akan ditanya, dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala bagi seorang hamba pada hari kiamat apa? Hebatnya menaik komputer sebagai seorang pegawai immigration kan? Bukan. Hebatnya smash macam Lee Chong Wei kan? Hebatnya tendangan macam Cristiano Ronaldo terus masuk. Wah hebat. Aku ya Allah masa itu di dunia dulu aku dah yang paling hebat melibas tackle sampai pecah aku ni lantai. Bukan itu tuan-tuan, bukan. Ya. Apa yang ditanya Allah? Ditanya merjoki cepat. Ya. Macam mana solatmu? Cukupkah? Terjagakah solat? Apa mau jawab? Ayolah jawab kan. Belum sudah terdapat siapa itu kan? Bukan maknanya benda-benda itu bersukan ini dan boleh. Bukan maksud saya macam itu. Tapi jagalah solat. 5 minit saja Pak. 5 menit ya Allah. Tidak pernah tadi terdengar kan? Tidak pernah tadi terdengar? Tidak pernah tadi terdengar di hospital yang di klinik. Pakcik, mengapa kita ni? Sakit apa kita? Ini patah jari-jari tangan kau ni kenapa? Kalau masuk bukan sujud patah aja. Ini tentu kita dengar Pak yang dah pecah ni kedua. Apa bukan kurung sujud atau pecah juga. Dah yang ini apa stres? Awas bukan sujud ya Allah. Stres. Mana ada? Ada kan? Sukan saja yang menyiksa ni. Solat tidak pernah menyiksa.
ada pernah dokter, hampir 80% orang sakit di klinik punya adalah orang yang semayang. Ada orang yang muda, yang batisnya ada. Tapi sholat tidak pernah kedengaran sakit disebutkan sholat. Sholat ini terjaga. Kalau yang tidak mampu berdiri, duduk, tidak mampu duduk, berbaring, tidak mampu berbaring, baring mengiring, tidak mampu baring mengiring dengan isyarat mata. Paling terukur dalam hati. Cuma akan jawab lagi. Oke, itu tentang sholat. Sebenarnya kalau bab sholat ini panjang lagi. Baik, yang kedua, berapa banyak kita sudah berpuasa di bulan Ramadan? Ada orang puasa, pernah saya dengar tuan-tuan, puasanya puasa pertama, puasa 15 hari, yang ke-15, ke-30. Puasa apa kita nih? Aku puasa saja. Puasa pertama kepada hari dan yang kedua kepada hari, yang ke-15 hari bulan puasa Ramadan, dan yang ujung-ujung 30. Ya Allah. Dan ada lagi yang puasa setengah hari, ada juga. Mana boleh ingat tuan-tuan, ini kan puasa nikmatan tetapi Allah Subhanahu wa taala yang akan membawa berbagai-bagai anugerah dan hadiah. Jangan kita ini lalaikan. Mungkin 13 hari bulan kita sudah puasa, 12 hari bulan malamnya mungkin kita sudah bertarawih. Bukan saya akan bercerita pasal Ramadan. Sebab selepas ini saya akan dijemput di Masjid Turusan di ambang Ramadan. Di Masjid Turusan tadi sini. Jadi jagalah utama Allah ni. Dia datang 30 hari ini saja. Ini puasa, ya Allah. Puasa apa namanya? Puasa yang katanya. Puasa hanya sekadar menahan lapar dan dahaga. Rugi. Tiba-tiba udah tidur, ketika ada azan, Allahu Akbar. Kenapa dia? Dia kan suka banyak azan zuhur. Setiap kali azan bangunnya dia tidur. Setiap kali azan zuhur. Dan kenapa saya azan asar? Kenapa dia suka itu? Aku disebut sebagai orang yang bukan la'allakum tattaqun. Bukan puasa yang mencapai tahap takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia dapat sijil lapar dan dahaga. Jadi bagaimana? Banyakkah kita sudah berpuasa? Bagi yang begini memanglah terpaksa banyak ganti. Tak. Jangan sampai fidyah. Kalau fidyah kita ganti lagi. Kalau tahun ini kita dapat mengganti, tahun dapat 2 kali ganti. Banyak yang kita sudah membaca Quran, tuan-tuan. Yang umur kita ni baru umur ni ada 3 soalan yang Isya sudah. Tapi terpaksa kita jelaskan tentang umur kita ni. Kita mana kita habiskan? Adakah umur kita gunakan ini? Banyakkah kita sudah membaca Quran? Banyak kita membaca Quran. Kau banyak membaca mesej, melihat Facebook. Tidur kamu. Kalau balik tidurnya kawannya. Dia okey lah. Banyak yang kita membaca Quran. Ingat, Nabi kata Al-Quran hujjatan lak. Quran ini adalah pembela kita ni. Cahaya kita di alam barzakh hingga ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Ada yang kita baca Quran. Kalau ada untuk Allah, karena dia berbeda. Seumur hidup ini, indah pandai baca Quran dan Tuhan sebelum mati, sekurang-kurangnya bacalah Fatihah, hafallah Fatihah. Kalau Fatihah ini wajib, dah boleh indah, mesti. Biar untuk solat, mesti. Kalau yang wajib, hafal. Quran akan menjadi pembela negara ini
Alam Allah. Kenapa? Bagaimana yang boleh jadi pembeda tuan-tuan? Apabila mereka engkar mungkin mendoa, berdoa. Mereka engkar, jadi membaca Quran setiap hari, setiap malam. Pembeda. Bukan majalah sukan, bukan majalah artisan, tapi bukan pembeda, tapi pembeda. Majalah Quran, sebab ia akan memberi syafaat kepada orang yang membaca. Berapa banyak kita yang sudah berselawat kepada atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Kata tadi, yang mana mungkin di sini ya, mungkin di tempat lain. Ramai orang kata di Islam ini, ia menghantar selawat, asal hari Jumat atau Moses puasa. Marilah kita berselawat. Tapi adakah kita yang menyebut selawat itu? Menghantar boleh, tapi adakah bibir kita yang melafazkan selawat? Baik, saya tanya, mana yang paling utama? Istighfar atau selawat? Ini soal kebanggaan. Antara istighfar dan selawat, mana yang lebih utama? Bukan istighfar atau selawat, mana antara dua ini? Selawat. Selawat. Apabila kita sekali berselawat, kata orang kan istighfar, kita mohon keampunan, betul. Tapi berselawat bukan tadi yang mohon keampunan kepada Allah. Para malaikat mohon ampun dan berdoa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Selawat tadi bukan main-main, sebab apa? Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Allah pun berselawat, para malaikat pun berselawat. Macam mana kita di umat Nabi Muhammad dan berselawat? Jangan hanya selawat saja, tapi tidak melafazkan selawat. Berapa banyak kita yang sudah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi banyak dosa kan? Banyak dosa, termasuk kejahatan di banyak dosa, tapi pun bertaubat. Jangan taubat taubat malah hati, ya Allah, malah bermata pada, ya Allah, gagak-gagak yang berpaksa, ya Allah, ampun dosa-dosa. Ini isu mencuri telur ayam murah. Aku taubat namanya. Tapi taubat berazam meninggalkan apa yang telah dibuat, perkara-perkara yang tidak baik. Oke, boleh paham? Ringkas saja. Ini tentang umur yang akan ditanya. Kemana kita dihabiskan umur kita? Sebenarnya banyaknya cerita pasal umur. Soalan yang kedua, an syababihi fima abla. Tentang masa muda dengan kita buat. Masa muda, siapa yang pernah muda? Masa muda lah paling siap. Masa muda lah tenaga kuat. Paling aktif. Masa muda. Ada orang kata masa muda ini sekali saja. Benar kan? Siapa kata masa muda sekali? Salah tu. Pandangan salah. Masa muda ada dua kali dan dua. Sekali di dunia, sekali lagi di syurga Allah. Sebab di dalam syurga tidak ada yang tua pun. Minta maaf lah, bukan maksud saya tua. Memang sudah tua, sekali itu pun tua. Tidak ada yang tua, semua sweet seventeen. Maknanya apa? Kalau tadi ini, mudah-mudahan amin. Termasuk dalam golongan penghuni syurga Allah Subhanahu wa taala, tua di dunia tapi muda di akhirat. Contoh umur tuan masa ada 70 tahun macam tapi di sana 17 tahun. Mudah-mudahan. Kalau di dunia ini berjerawat, jerawat batu, baru kerikil dan sebagainya, keras banget. Di sana, bulus, cantik. Anda dapat digambarkan salah kanan, sehingga Nabi menceritakan apabila balik daripada peristiwa Isra Mi'raj, menceritakan bagaimana gambaran indahnya syurga. Dia dapat digambarkan oleh Nabi. Dia dapat digambarkan cukup indah. Tetapi di sini lawa sudah dunia ni rupanya lagi lawa di syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi masa muda ni, apa yang kita nak gunakan masa muda itu?
Kita banyak pernah mengayau kampus, asal ke depan, bergaya-gaya, bergaya batik. Fashion, macam kadang-kadang masa muda, kadang-kadang orang tua pun ya Allah fashion tudung tu, masya Allah. Tudung bawah, tudung kawal, yang terbaru ni tudung sakaratul maut. Tudung sakaratul maut yang berpusing-pusing itu macam tali gantung. Lawan itu tak berpusing-pusing atau sudah tak payah berpusing-pusing kan Tuhan payah. Passion boleh berpassion, tapi ingat, masa muda kita menikahkan orang, ramai orang kita yang masa muda, pemuda berpudi kita menikahkan orang, bangga ya, bertudung, bagus tudungnya, tudung kawal, tudung sontong teman-teman, tapi pakai baju t-shirt, buta, tapi pakai ina usah, pakai ina atau belum menutup aurat. Tadi jangan salah paham, yang muda-muda ni, yang ina itu bukan menutup aurat tu. Dan ketawa, itu padahal baik tadi berfungsi. Ina bukan menutup aurat. Aku baru menutup uratnya. Menutup aurat dan menutup urat lain. Dalam Islam, menutup aurat melabuhkan pakaian supaya lekuk-lekuk tubuh yang tertonjol jangan ditonjol, bentuk tubuh badan jangan dilihatkan. Itu maksudnya labuh dan nampak. Itu adalah mahkota wanita. Hanya untuk suami saja boleh melihat. Yang bukan mahram sudah jadi dosa. Belum menutup aurat, jangan pakai ina. Lepas tadi bukan benar-benar pakai ina. Kalau boleh labuhkan. Ina itu hanyalah penyambung untuk menutup uratnya. Ini mamanya pun dah tahu, dah mau kalah. Tidak, bawa wanita. Mengapa Pak? Ya aku pun dah mau kalah kemudian ni. Anaknya pakai ketat-ketat. Yang dah tondol pun ditondolkan. Semua nampak. Jadi mamanya pun itu. 2-3 minit siap. Ya Allah, Mak, mengapa? Sudah terpalut lampu. 6 pack lagi. Mamanya pun dah mau kalah. Bayangkan anak pun cuma itu. Mamanya pun. Ini merendahkan orang fashion. Ingat, Allah Subhanahu wa taala telah beri amaran kepada orang-orang muda ni. Dan Al-Quran, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, "Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im." Kemudian Allah akan pada hari itu mereka akan dipertanggungjawabkan di atas segala kenikmatan yang mereka megah-megahkan semasa di dunia. Kenikmatan. Insyaallah. Apa belum? Sudah. Paling pas sudah. Dah. Soalan. Apa biar betul. Boleh. Kemudian atau yang kedua soalan yang ketiga, wa an ilmihi fi ma fa'al. Tentang ilmu tentang tuan. Ilmu ni terbahagi cuma dua. Satu, ilmu yang kita dipelajari. Contoh ilmu fardhu ain, fardhu kifayah, ilmu Al-Quran, itu kita dipelajari. Ada satu lagi ilmu, yaitu ilmu yang berkaitan jawatan. Sebagai pegawai, immigration, rela, itu jawatan, guru, ustazah, apa sajalah, polis, tentera, kontraktor, imam, semua itu adalah ilmu berkaitan jawatan Tuhan. Jadi, apakah kita sudah amalkan dengan bagus ilmu ini? Nanti ditanya Allah. Contohnya sebagai seorang guru, adakah gurunya sudah mengajar anak muridnya dengan bagus? Dengan ikhlas atau semati dada saja, asal mau pandai saja. Untuk mau ikut ajaran dia tu,
Sebab apa? Orang ibu bapa ini pun ada diperintahkan oleh Allah dalam Al-Quran surah At-Tahrim ayat 6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang yang beriman, qu anfusakum, pelihara diri kamu, wa ahlikum, dan ahli keluarga kamu daripada api neraka. Nah, Allah dan suruh kita jaga diri kita ini sebagai ibu bapa dan ahli keluarga daripada azab api neraka. Sebagai pegawai immigration, contohlah siapa pegawai immigration ini? Adakah yang menerima rasuah? Contoh, bukan di sini, bukan di sini. Tempat Aida. Adakah yang berpegang dengan baik, ikhlas, atau curi-curi tulang, belum habis masa keluar jemput kerajaan dan sebagainya. Maka ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala, so ada apa? Kita sudah melakukan dinilai oleh Raqib dan Atid. Memang tidak akan lepas walaupun sesaat. Sebagai kontraktor kan, kita maafkan. Kontraktor ini, kalau kontraktor yang kenal 17 rakaat, alhamdulillah. Padahal kontraktor yang kenal 17 rakaat, menjaga sholatnya, insyaallah. Tetapi kalau kontraktor tidur sana, tidur sini, aduh macam-macam yang berlaku. Ini akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak akan terlepas daripada pertanyaan Allah Subhanahu Wa Taala tentang ilmu kita. Itu jawaban kita. Dan banyak lagi lah. Dan yang terakhir, boleh lihat soalan yang terakhir yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu tentang wa an malihi min aina aktasaba wa fi ma anfaqa. Tentang harta. Pertama yang akan ditanya, dari mana tadi dapat harta ini? Kedua, kemana tadi dibelanjakan harta? Ya Allah Subhanahu. Sebab jadi jaga-jagalah dari mana tadi dapat harta, teman-teman. Kalau banyak, pikir-pikir ke arah. Kalau sedikit pun pikir juga, dan anda dipikir. Sebab kata umat Islam ini, ramai yang tidak peduli tentang sumber rezeki. Ramai yang tidak peduli tentang sumber rezeki halal atau haram. Tadi kita dapat nafikan, ramai juga orang katanya ini, umat Islam bilang ada rumah besar, kereta besar, motor besar, rumah burung besar, emas-emasnya besar-besar, barang tempat dari masyarakat ada besar, dari kapal pun ada besar. Itu kan dinafikan. Tapi dari mana sumber untuk kita dapat? Adakah daripada judi, daripada penjualan dada, syabu, daripada ekor, main katam, main katam perempuan. Kalau orang kawin ada tu main katam apa? Tapi pelik. Tapi yang peliknya orang main katam mana? Dia tahu lah macam mana yang boleh mencari rezeki tempat itu main katam. Orang mencari rezeki di sungai, di laut, tempat yang sesuai. Tapi orang main katamnya mencari rezeki di tempat yang rata, di tanah rata, di atas meja. Bisa saja merambat udang, bisa saja merambat sotong, menangkap ayam, semua di atas meja. Jadi kalau kita dipikirkan, gila, bagaimana ini? Ya, kalau mengikut ilmu logik, kita lihat, gila, tapi dia bapak nanti ada berani gitu. Ya ke bapak anak kan ikut sana. Itulah kegilaan main kacau. Secara logik lah. Ini sumber rezeki kita ni. Halal ataupun haram. Jadi bagaimana kami nak belanjakan harta tadi? Adakah sudah kami zakatkan? Adakah sudah kami
infakkan, baca banyak zakatnya 2,5% saja daripada harta tadi. Bukannya 25%, 2,5%. Ada yang ada emas satu, benar? Emas yang dipakai lain zakatnya, emas yang disimpan lain zakatnya. Sudahkah kita disedekahkan kepada fakir, miskin, ibu tunggal, anak-anak yatim? Karena nanti saya akan kalau nanti di TV ada sudah dibagi ini untuk saudara-saudara dari Palestina, di Syria. Dari mana? Bukan mana? 10.000 juga. Untuk kami ada potongan doa awam, ada potongan zakat daripada gajinya yang sudah ada. Betul dan sebagainya. Tetapi orang kadang ini orang kaya lah, orang yang hebat ya, orang petani. Dia mau menzakatkan sedekah, dia mau. Kalau sedekah kali, tapi kalau yang sedekah kepada majlis-majlis karaoke, oke. Sebuah TV, mesin masuk, setrika, macam-macam. Kalau orang kawin, ya Allah. 2-3 malam tu pertandingan karaoke, pertandingan pesta sukan, sponsor dan sebagainya. Tapi kalau majlis tilawah Al-Quran, jadi saya kajian 200 tambah 300. Ya Allah, berpahala. Tapi ada lagi satu pertandingan yang tanpa hakim. Oh, benar. Ia pun ada di majlis orang kawin lah. Ada pertandingan tadi. Tidak ada hakim. Hakimnya sendiri-sendirinya ya. Tapi pilih-pilihnya ini. Yaitu pertandingan show barang kemas. Sudah tidak berbual. Aku dulu sudah bilang, pernah tuh. Tadi pasal sudah. Tapi mungkin di sini lah. Kalau dia ada kalau perkawinan, Pak, ada yang pilih-pilih itu. Jadi hakim sendiri. David akan bilang, kadang-kadang, kadang-kadang pasal. Jadi hakim sendiri tuan-tuan. Kita zakatkan ya. Berzakat sudah tuan. Sebab itu sebelum saya akhiri tuan-tuan dan fungsi dalam harta tuan-tuan ada 3 golongan. 1 golongan selamat dan 2 golongan celaka. Yang pertama golongan yang celaka, orang yang mendapat harta dari sumber yang haram dibelanjakan kepada benda haram. Yang celaka yang kedua, dapat dari sumber yang halal tapi dibelanjakan kepada jalan yang haram. Dan yang selamat tidak dapat daripada sumber yang halal walaupun sedikit tuan-tuan. Kita rasa qata'ah, kecukupan. Tapi kita belanjakan pada benda-benda yang halal atau yang selamat daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, sebelum saya mengakhiri ceramah ini secara simpel saja, ringkas supaya memudahkan tuan-tuan faham. Walaupun sebenarnya banyak lagi yang dicakapkan, namun cukuplah setakat itu. Dan ingat, saya mengingatkan diri saya dan tuan-tuan, apa saja dosa yang telah kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala, walau sebesar lautan, seluas lautan, sebesar gunung, dosa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, hanya dengan satu taubat kepada Allah Subhanahu wa taala, taubat nasuha kata Allah, segala dosa kita kepada Allah Subhanahu wa taala akan dihapuskan oleh Allah. Bukan aku yang cakap, Allah Subhanahu wa taala. Ud'uni astajib lakum. Katanya ini malas berdoa kepada Allah. Malas. Allah mendengar. Allah sebenarnya ingin mendengar doa hati kita ini berdoa. Ini berdoa di Facebook. Allah, semoga engkau diberikan kesembuhan. Aku akan banyak berdoa. Jadi di tempat sujud jadi berdoa. Orang kata ini, itulah sepatutnya kita akan ubah sikap macam itu supaya kita lebih menjadi Islam dan Muslim yang sejati. Jadi sekali lagi saya ingin mengucapkan banyak terima kasih kepada
kepada ahli dan penguasa Surau ICQS di Immigration Bangkalan ini, saya ingin memohon dengan kemaafan mendalam sekiranya sepanjang ceramah yakin Allah sepanjang ini ada yang terkasar bahasa menyakitkan hati tuan-tuan, mohon maaf. Sesungguhnya segala kebaikan datangnya daripada Allah dan segala keburukan itu datangnya daripada diri saya sebagai hambanya. Aku qauli hadza wa astaghfirullahaladzim wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.